Ismail pingsan. Ismail pingsan. Ismail pingsan. Nah, sudah. Cukup. Capek kan nanti, Dede? Capek kan, dong? Wah, cantik mama nih. Capek main ketawa mah. Ismail pingsan. Nah, sudah. Dah. Ya kita surut yuk. Ya surut yuk. Ya bentar yuk. Ya, selama mana? Wah. Ya. Ismail pingsan. Ismail pingsan. Ismail pingsan. Nah, sudah. Cukup. Capek kan nanti, Dede? Capek kan, dong? Wah, cantik mama nih. Capek main ketawa mah. Ismail pingsan. Nah, sudah. Dah. Ya kita surut yuk. Ya surut yuk. Ya bentar yuk. Ya, selama mana? Wah. Ya.